April 13, 2024. Arto Vlog ipahikap ang bola na dire sa Peace Valley, Barangay Lahog, Cebu City. Gimuan ay mga idol, gimuan ni siya sa ato ang bahad dire sa Peace Valley. Ang team Peace Valley, Wamos, Bito, Scarpol, Jomar, Jo Agoy. Oh, sige. Oh, Sparkle to Jojo. Bito tong backstop. Jan Bito to boss, Jan Bito. Torang Jojo Dagana. Agoy. Jan Paul. Jan Bito to, Jan Bito. Ono Iguales. Point Peace Valley. Ulos na sila mga Jan. Butangin lang Jan. Ang sa man timbre hay kapon eh. Oh, timbre. Timbre hay dahil ni siya mga idol ha. Exhibition game dahil ni siya. Timbre all. Kuha pa. Jojo. Kuha pa. Pasto Jomar. Jojo. Pasto Bito. Sod pa, buhi pa. Tuang Jojo. Agoy lisura. Timbre hay ni mga idol ha. Point dos. Dos Iguales. May nag-score lagi. Sparkle to Jojo. Tuara. Jomar, timbre hay ni siya mga idol ha. Oh. Sparkle Bito si Wamos Cruz. Bito, Pasto Jomar. Wa na. Side out. Oh, tang mouthpiece Wamos. Dos Iguales. Bolas triple J. Serve Jade. To Jomar. Parkol to Jojo. Lisura to Jo. Kuha pa. To Jomar. Scarpol. Agoy. Wa na. Gahia Jojo. Kuha pa man. Jid. Wa na. Tuarang Jomar. Pasto Jomar. Lisura. Pagahiay ni Stimri ha. Tuang Jomar. Wa na. Hinayay na. To ara. Agoy. Lisura to. Side out. Bolas Peace Valley. Dos Iguales. Kuha pa. Tuara. Hala, out dikuha. Bola may toyo. Side out. Bolas triple J. Dos Iguales. Serve Jojo. Oh, shout out taga Peace Valley. Oh. Pakita nang upaw ha. Shout out taga kuan, Guadalupe. 3-2. 3-2 sa 3. Puro man timbre god. Di ta kabusaga kay way pongpong. 4 na day. 4 na day, 4 nang Tuara. Hinayay Tuara. Tuara Jade. Wana, agoy lisura. Buhi pa. Tuang Scarpol to Jomar. Scarpol to Jojo. Agoy. Side out. Tuwa pang Jojo. Wana, buhi pa. Kuha pang Jomar. Lisura to Jojo. Bito, nag-ilog ng duha. Tuara. Agoy, lisura to Jomar. Hinayay. Wana, nisotoy ng bola. 5-2. Serve Jomar. Jojo, lisura. Pagahiay ni timbre ha. Wah, nindot kayong timbre oh. Jomar pa rin. Sparkle to Jojo. Ipahikap ng bola Jo.
Serve Jumar. Kuha pa, wa na. Agoy. Gahiya. To ang paring Jumar pa rin. Pasto Scarpol, wa na. Tamisa Sparkle, wa na. Wamos. Oh, Wamos. Gahiya ang timbre Wamos. Side out, Bulas Peace Valley. Serve Agoy Bito, side out. Size 2. Bulas Triple J. Serve Jid. To Bito. Jid, Agoy ang draw naglupad na. Bito. Wamos, pasto Jojo to Sparkle, Agoy. Jojo to Scarpol, wa na, wa kabot. Sete 2. Serve Jid. Agoy to ang Jumar gibagat to Sparkle. To ang Jojo to Scarpol. Oh, Wamos mo na. Bito mo na nagbaylo mang duha. Wamos, Agoy kalayo na. 8-2. Serve Jid. Serve Sparkle baby. Jumar. Pasto Wamos to Jumar to Sparkle baby. To arang Jojo Sparkle baby. Ngiga Sparkle baby wa na. Jid to Scarpol Sparkle wa. Para Agoy nakahangyog yung bula. Side out, Bulas Triple J. 8-2. Serve Jojo. Wamos, Agoy nakakawat, ipahikap Jo. 9-2. Serve Jojo. To Agoy, to Agsik. 10-2. Oh, 10-2 ng atong score mga idol sa ato ang game 1. Agoy, to ara Jojo pa rin. Side out, Bulas Peace Valley. Shout out yun dia sa atong mga solid followers sa Arto Vlog Volleyball. Salamat sa inyong solid nga suporta. Og sa ato ang Facebook page, ipahikap ang bula. Tuara, Agoy! Jumar, ipahikap ang bula dong! Side out, Bulas Triple J. 10-2, serve Jumar. Kumuay, 11. Para daog ang Triple J sa atong game 1. Serve Jumar. Agoy, nag-ilog na, gidagan. To ang Jojo, to Sparkle, to Jid. Bito! Agoy, Bito! To Jid, to arang Wamos. Lisura! Talikda na, Tuara. To Sparkle, baby. Bito! Agoy, dagan Jo! Gokda ang bula. Kuha pa, Bito! Pasto Jomar to Sparkle, baby. Sparkle, baby. Tuara, butata na, wana. Agoy! Kuha pa. Side out. Bulas Peace Valley. Sir Bito. Agoy, wana. Kuha pa. Lisura. 3-11. Sir Bito. To Jojo. Pasto Bito. Agoy, nagkakusog ng timring Bito. To Jojo Bito. To Agoy, side out. Bulas Triple J. 11-3 para daog ang Triple J mga idola sa to ang game 1. Serve Jid. Tuara. Bito. Agoy. Lisura Jid. Tuara, naglisod sad. Puro galisod. Tinimri hay tani. Timri na sad. Agoy. Gimbal na Bito. Gimbal lang nakadaog sa game 1 ang Triple J.